Хакас Республиказының национальный библиотеказы 95 чылдаң сығара Доможаковтың адын ал чӧрче. И пӱӱн Доможаковтың чайаачызын алғыдарға пістің пӱӱн уғаа килістіре аалҷы пар, кӧбізі аны танча поларзар, Шима Доган, Турциядағы Эгей университеттің тӱрк телекейнең істесчең институдының наука тоғынҷызы. Шима Николай Георгиевич Доможаковтың чайаачызын пір ле чыл нимес істесче, и ырах аалда романны ол тӱрк тіліне тілбестеп тоғыс апарча. Че мин ам сағынчам, ол позы прай толдыразынаң чоохтап пирер, я, нимедең айғасчатханын. Аның соонаң кӧрігҷілернің, вот, анда, сурығларға нандырар оңдай полар. Че мин, Шима, сірерге микрофон паза экранны тузаланарға пирчем. Аха, алғыс. Изеннер, прайзына Турциядаң улуғ чолабит читірчем. Пӱӱл хакас чонның саблығ писателі Николай Георгиевич Доможаковха 105 час толарҷых. Доможаковтың адын ал чӧрчеткен Национальный библиотека аның 105 чазына чарадылған аймах чӧрімнер иртірче. Иң пурнада мин ӧнетін мині хығырғазар ӱчӱн аарлығ Олеся Сунчугашеваа улуғ алғызым читірчем. Мында аралазарға уғаа ӧріністіг мағаа. Иң пурнада мин позымнаңар хысхаҷахти чоохтап пирерге итчем. Кӧбізі пілче, че минің адым Шима Доган. Турцияда Измир городта чуртапчам. Эгейский университет істінде тоғынчатхан тӱрк телекейін наука істезіг институдында тюрколог істезігҷі тіп тоғынчам. Мин сірерге пір видео тимнеп салғам. Мында хайди кӧрінер, мин хайда чуртапчам, хайда тоғынчам, Измир хайди город. Амох. Мин кӧзідерге чаратпинча, Олеся. Тоғынтыр кӧрдік. Аха, аха. Аха. Я, мин, пістің институтта алты ла пӧлік пар. Мин тӱрк тілі паза диалекттері пӧлігінде докторская диссертациямны пасчам. Минің диссертациям хакас тілінең пазылған пастағы роман «Рахаалданың тілі паза стилистиказы» тіп адалча. Пу диссертациямнаң палғалыстығ мының алнында ікі хати ағбан даа полғам. Пастағызын 2017 чылда 6 ла ай, а ікінҷізін 2018 чылда 3 ле ай ХакНИИЯЛИ-де стажировка полғам. Андар хакас тілін ӱгредіп аларға паза диссертациямнаң палғалыстығ тоғынарға пар килгем. Я, минің презентация пар, аны кӧзідерге итчем. Тамам. Аха. Я, мағаа тӧремес турчалар, ноға хакас тілін ӱгренерге итчезің, а ноға пу тема хоостыра диссертация пазарға чаратхазың тіп. Сынында пістің институтта ікі учёный пар, олар Вильдан Кочоолу Гюндогду паза Ферах Тюркер Ильтар, олар ікӧлең Сибирьдегі чоннарнаң айғасча. Пірсі тыва тілінең, пірсі алтай фольклорынаң айғасча. Мин оларны кӧре, минің дее хайиим Сибирьзер тартылған. Соонаң мин дее хакас тілінең тоғынарға чарат салғам. А ноға пу тема? Хакас литературазынаңар пір кінде дее мин Доможаковны кӧр салғам, аның роман «Рахаалданы» таап алғам. Ағаа хости аның чуртазы паза чайаачы чолын хығыр кӧріп, хайхаам. Ол писатель, учёный, ӱгретчі, тілбесчі, учебниктернің авторы, ХакНИИЯЛИ-ниң пастағы устағҷызы паза Хакасияның писательлерінің пірігізінің тӧстекчізі полған. Доможаков 60 часха читіре чуртаан, че ол хайди идӧк кӧп ниме идерге маңнанған, пілбинчем, ол уғаа кӧлік кізі полған. Аннаңар чапсып парғам. Пу теманаң палғалыстығ Турцияда тоғыс полбаан. Аннаңар мин Рахаалданың тілін істезерге иткем. Идӧк хакас тілі хайди тӧстелген, хакас литературазы хайди азахха тур парған, аны мағат кӧзідер тіп сағынып алғам. Конечно, иң пурнада мағаа хакас тілін ӱгренерге кирек полған. Аннаңар Хакасиязар пар килерге чарат салғам. Ол туста аарлығ Тимур Девлетов полыс пирген. Ол минің пічіктерні ХакНИИЯЛИ-зер ызыбысхан. 2015 чылда, чыл полған. Ол туста килістіре полбаан, анаң 2017 чылда, я, ондай табарға киліскен. Мин хайди хакас тілін ӱгренчем, ӱгренгем. Пастағы туста хакас тілін мағат чоохтап полбинчатсам, че парар алнында мин практика иткем, хайди иткем оларны. Мына кӧр кӧріңер. Аарлығ Инга Кызласованың хакас тілі программазын YouTube хоостыра таап алғам. Анда 30-ҷа видео пар полған. Мин ол уроктарны хаҷан даа тыңнап алчатхам. Ибде, тоғыста, автобуста, я, сынап, хаҷан даа мин ол видеоларнаң чӧрчем, хайдар парзам. Соонаң Сибдей Томның даа видеолары пар полған, ол туста асхынах полған, амғы туста кӧп, че ол туста асхынах полған. Я, олар ол туста пос алынҷа чоохтанарға уғаа полыс пирген мағаа. Анаң ХакНИИЯЛИ-де стажировка полғам. Стажировка полғанда, анда аарлығ Вия Васильевна Субрекова мағаа хакас тілін ӱгредерге пастаан. Аарлығ Ирина Максимовна Чабычакова, ол минің научный руководителім полған. Че мин килгеннең пір неделя пазынаң азам палах пол парған, ікі ле ай пас полбаам, уғаа мӧніс паза сидік пол парған. Тасхар парып полбинчатхам, хакас тілінең практика идерге оңдай полбинчатхам. Гостиницада проблема полған. Соонаң мин ікі айҷа Иринада хонғам, ағаа пазох улуғ алғызым читірчем, ол уғаа полысхах кізі. Соонаң Ирина мағаа иб тап пирген. Че прай ниме мағат тіп сағынғам. А соонаң азам чазыл парған. Че мин чалғызаң чуртирға пастаам. Че ол туста чайғы полған. Минің прай таныстар отпусксар парыбысхан. Мин чалғызаң городта халыбысхам. Ол туста уғаа хорғыстығ килген мағаа, хайди мин хакас тирге пастирбын тіп сағыс сирерге пастаам. Мының алнында пір хати Виянаң хада Хакасиядағы чайаачылар туразынзар пар килдібіс. А соонаң пос алынҷа сағынып алғам, че, Шима, андар пар кил. Соонаң чалғызаң андар парыбысхам, писательлернең танызып алғам. Ӧнетін Александр Чапрай паза Илья Топаев, Галина Георгиевна Кужакова, Альбина Васильевна Курбижекова. Оларнаң хакас тілінең чоохтазып алғабыс. Ӧнетін Александр Чапрай паза Илья Топаев, оларға улуғ алғызым читірчем. Олар уғаа кӱстенгеннер мағаа хакас тілін ӱгредерге. Чайғы тоозыл парғанда, наверное, минің тілім сых килген. Паза минің улуғ нанҷым тіп сағынчам, ол пӱӱн араласча ба, пілбинчем, Роман Киргинеков. Ол позы даа мағаа кӧп ниме ӱгрет салған, ағаа даа улуғ алғызым читірерге кирек. Ағаа хоза аарлығ Сергей Чарковнаң танызып алғам. Ол мағаа чатханнаң ойнирға ӱгредерге пастаан. Хада хакас тілінең практика иткебіс. Чатханнаң ойнапчабыс, ол позы паза аарлығ ипчізі Люба Тӧреміл мағаа полыс пиргеннер, оларға даа улуғ алғызым читірчем. Я, полысхан кізілер кӧп нооза. Пола-пола мин ӧнетін видеолар, анаң писательлернең хада хакастирға пастаам. Че минің диссертациямда хайзы сурығлар ӱзӱрібісчем. Мында кӧргеннер, пожалуйста. Диссертациямда аймах пасха сурығлар ӱзӱрібісчем. Че пу пӧліктерні таап аларға чарир. Романны тӱрк тіліне тілбестегені, романны сӧстігі, Доможаковтың чуртазы паза чайаачы чолы, ырахха алданар, романны стилистиказы, грамматика сурығлары, фонетика, морфология паза синтаксис. Ам тілбестег тоозылғалах, нинҷе-нинҷе хати сыныхтирға кирек полча, аннаңар тоозылбаан, че астына халған. Кӧні чоохтирға кирек, романны тілбестирге тың аар полған. Алнында романның тілін идӧк аар полғанын сизінмеем. Романның тілі уғаа пай. Тілбестікнің сидіксіністері ниме полча, мында кӧрерге чарир. Романда удаа диалекттернең сӧстер, сӧспектер, фразеологизмнер, алғастар, тахпахтар, узун предложениелер. Я, удаа тузаланылча, аннаңар уғаа сидік пол парған мағаа. Прайзын піліп аларға паза тілбестирге сидіксінгем. Хай пірее сӧстер сӧстікте чох полған, тахпахтарны, иң пурнада оларны иптіг тілбестирге уламох сидік полған. Аның ӱчӱн уғаа кӱстенгем. Романда хайди ол хакас чонның кибірлік чуртазы прай саринаң, толдыразынаң чарыдылча. Аннаңар пу роман хакас чонның национальный музей даа тирге чарир, мин иди сағынчам. Мында Доможаков чонның чуртазын, кибірін чахсы піліп хоостапча. Романда піс кӧрчебіс, хакастар хайди чуртапча, аал хонии хайди, чазыда чуртас хайди парча, тӧрістерге, маймах идерге, кибірлік кип-азахтар, кибірлік ас-тамахтар, ниме киртінчелер, прайзын таап аларға чарир. Кӧзідімге алза, мында кӧрінер, роман 18-ҷі главазы уғаа хынығ пілдірче. Пу глава «Хам» тіп адалча. Мында Доможаков хамның хайди хамнарын прай саринаң кӧзітче. Хамның кип-азаа, алғастары, сӧстері, тимненген чиҷен нимелер, прай тимненістерні чарыда кӧзіділче. Мына кӧрінер, пожалуйста, пу главаны тілбестирге тыныс идӧк полған. Пу главада тузаланылған сӧстерні тӱрк тілінең адирға оңдай полбаан. Ол сӧстернің кӧбізі пістің тілде чоғыл. Аннаңар хакас культуразынаң палғалыстығ сӧстерні алынҷа мин сноскада чоохтап пиргем. Мында кӧрінер, пу минің тілбестіктең кизектер, мыны кӧрінер, сноскада алтында кӧрінче. Мында хара туу, ол хайди тӱрк тілінең аны чоохтап пирчем, мында кӧрінер. Пу оң саринда кӧрінер, мында потхы, сатырма, пу кибірлік ас-тамахтар, олар хайди тӱрк тілінең. Мин пу андағ ас-тамахтарны даа тілбесчеткенде алнында сноскада чоохтап пирерге иткем. Кӧбізі пістің чонда чоғыл, аннаңар оларны кем дее пу романны хығыр салза, ӱгрен салзын тіп, мин сноскада прайзын хайди тимнелче чоохтап пиргем. И ікінҷілес чоох, Доможаков тың маңнаныстығ писатель, пос культуразын паза тілін чахсы пілген, пу роман хоостыра илееде кӧрінче. Ағаа хоза хайығ айландырарға итчем ниме. А романда хай пірее сӧстернің синонимнерні скобка істінде кӧзіділче. Мында кӧрінер 16-ҷы глава паза 23-ҷі глава. Мин кӧзідім ползын тіп мында кӧзіт пирерге итчем. Кӧрінер, пожалуйста, мында ол хайди ачых тура, тинске, хыбын, ол алай ба сағын. Я, синонимнерні кӧрчебіс. Оң саринда, я, ол палыхтар. Сынында мин мының алнында пу палых аттарын тӱрк тілінең дее хайди полчатханын мин пілбеем. Я, ӱгрен салдым Доможаков полызиинаң. Доможаков ноға иди синонимнерні кӧзідерге иткен. Мин иди сағынчам, ол тустар хакас литературазының ікінҷі чарығы полған, 40 паза ол 60 чыллар. Хакас литературазын азахха турып тыып чатханы. Ол туста хакас тілін ӧсчеткелек, алфавит тӧстелгеннең пеер 40-ча чыл ирт партыр, мин аннаңар палғалыстығ тіп сағынчам. Алғаҷызын ниме чоохтирға итчем. Я, ырах аалда пілчебіс, ол орыс, тыва, кыргыз паза латыш тіллеріне тілбестелген. Я, мында кӧрінер, кыргыз, латыш, орыс паза тыва тілінең. Я, алнында мин сағынғам, пу тілбестіглер мағаа полыс пирерҷік. Че идӧк полбаан, хайдағ ачырғастығ пу тілбестіктерде ырах хаалдаң прай тексті тілбестелбеен. Пу роман хоостыра пілчебіс, кино суурылған последний годтарда, «Киикчең тӱгенҷі чылы» паза «Хара хустың тӱгенҷі чылы» тіп адалча. Пу хоос фильм ырах хаалда роман орыс тіліне тілбестелгені хоостыра суурылған. Андағ даа полза, романдағы прай кибірлер, пай тіл, хакас чонның культуразы, тархыны, я, ачырғастығ чіт парған тирге чарир. Роман орыс тіліне Сесилиядаң Геннадий Филимонович тілбестеен. Че ол позы сидіксініп текстін прайзын ноға тілбестебеен, мында кӧрерге чарир, мында пазылча, хығырарға чарир ба, пілбинчем, мағат кӧзіділче бе. Тілбестепчеткенде, мин хығыр пирем. Тілбестепчеткенде полған на сӧсті орыс тіліне тілбестеп саларға кӱстенмеем. А минің алнымда турчатхан пӧгін мындағ полған: романның ӧӧн сағызын орыс тілліг хығырығҷыларға читір пирерге. Сағынчам, тоғызым тик чирге парбаан. Я, ол позы идӧк сағынған, че мин иди сағынминчам. Я, мин диссертациямда 1960 чылда сыххан пастағы версиязын тілбестепчем. Аннаңар уғаа аарлығ тоғыс тіп сағынчам. Ағаа хоза мин чоохтирға итчем, пірее кинделерде паза статьяларда роман тӱрк тіліне тілбестелген тіп пазылча, ол орта нимес. Романнаң 10 страницаҷа кӧзідім ползын тіп тӱрк тіліне тілбестелген, мына, мында кӧрерге чарир. Ол 10 страницаҷа, и всё, паза чоғыл. Ағаа хоза пір проблема пар. Ырахха аалда аал тоозылған алай ба тоозылбаан тіп сурығ пар. Мин ырахха аалда кірбеен кизектер кӧр салғам. Пулар Ах Тас Һыылда сыххан нимелер. Мында кӧрерге чарир, ол пір чон ӱлгӱ сығарча, главаның ады «Хыйығ тӧзінде», пірсі. Пулар, пу главалар романда чоғыл. Пу кизектернең палғалыстығ Доможаков иди пас салтыр. Мында хығыр кӧрінер. Ырахха аалда кірбеен кизектер. Хығырарға чарир. Мында минің дее ырахха аалны тоғынчатханда артых-пузых кизектер, алай ба пасха-пасха варианттар илееде пол парған. Олар романзар кир полбааннар. Че хығырығҷы ачылығ пирер чылғалары пар чіли пілдірче. Аннаңар алты кизек Ах Тас Һыылда сыххан. Че анда «Ырахха аал» романның ікінҷі чардығынаң ӱзӱктер тіп адалча. Анзы саба. Пу Ах Тас Һыылда андағ ох халап парған ӱзӱктер кирілділер. Піди сыххан ӱзӱктернің сағыстары, тілленістері орыс тілінең сыххан «В далёком аале» книгада пілдірілчелер. Ағаа пасха-пасха оңдайлығ киргілеп парғаннар. Пірезі сағынча, ырахха аал тоозылбаан. Иди сағынғаны санай ла орта нимес. Книганы прай ла чоохтап пирзе, хығырығҷы сағынар, талазар, пос оңдайынаң узарадар, геройларны апарар сылтағ халбас нооза. Книганы хығыр салар, ундут салар. Ачырғасха даа, таласха даа, сарысха даа чол халбас. Иди ахтанчам хығырығҷыларыма. Я, Доможаков позы иди пас салтыр. Че мин ещё пілбинчем, тоозылча алай ба тоозылбинча. Сол саринда кӧріңер, пожалуйста, пу 1960 чылда, чыл версиязы. Анда пу халғанҷы страница романның пастағы чардыхтаң тоозылғаны. Я, мыны Доможаков позы кӧрген, ноға иди пазылча, пілбинчем, мин аны чахсы пӧгініп аларға кирек. Я, че ікінҷілес чох, пу Доможаков пу роман хоостыра хакас чонның культуразына, литературазына улуғ хозым ит салған. Хакас чонын сабға сығарған. пос чуртазын, пос чонына чарытхан. Мин иди сағынчам, ырах аалда романнар нимес, ол книганы хығырып алғанда, мин хакастарнаң пазох танызып алғам. Сынап, аннаңар прай чииттерге пу романны хығырып аларға кирек. И ирткен тустарда хакастар хайди чуртапча, аны кӧрерге пу роман чол асхан тіп сағынчам. Я, мині тыңнап алғазар ӱчӱн улуғ алғызым читірчем. Шима, улуғ алғыс мындағ хынығ чоохтағ ӱчӱн. Ну, амды пістің аудиторияға чарир сурығлар сурарға, я, пу доклад соонаң. Кем пастап сағынча чоох алзарға? Нету, да, в чате? Чарир сурығларды чатсар пазарға, алай ба олаңай піди сурарға. Аха, мин тыңнапчам. Че кем пастир? Пастаҷаң кізі чоғыл. Чоғыл ба? Сергей Александрович. А, мына Карим Побызаков. Карим Побызаков, я, Карим Побызаков пастапча. Исчебіс. Микрофон, пос микрофонын тоғындырыбызарға кирек полар. Ызыңар истілче бе? Аха, истілче. А, Сима, минің сірерге мындағ сурығ полар. Аха. Сіздің хакас литературазында паза пір роман пар. «Кӧгім хорамнарда» адалча, аны пасхан Каркей Нербышев. Хығырғазар ба? А, чох, хығырбаам, че пілчем ол романны. Пілдістіг. А то хығырбаан полза, пілдістіг. Паза сурығ чоғыл, алғыс. Аха. Сірерге алғыс. Сурабызарға иткем, «Тӧӧй сарилар» ырах романның хада. Пір тӧӧй пол алай тӧӧй нимес пе? А, пазох чоохтап пиріңер, пожалуйста. «Ырах аалда» паза «Кӧгім хорамнарда» роман сюжеті хоостыра тӧӧй алай тӧӧй нимес? А, мин ол романны хығыр полбаам, аннаңар пілбинчем, хығыр алзам, кӧр кӧрербін. Алғыс. Аха. Давайте, чарир ба? Чарир ба сурабызарға? Ниме, ну, мин пастағызын, Шима, улуғ алғыс позымның адым сағынчам сағаа читірерге, сірер ам хакас тілінің, литературазының специалисті пол пардар, и мин сағынчам, пиди чапсых полды пу нимелерді истерге. Мин сынап чоохтаза, пілбеен дее полғам, амға читіре, ырах аалға хайдағ-да главалар кірбеенін чізе ам хынчам, таңнапчам. Мағаа пиди хынығ. Ну, пір саринаң чӧпсіністіг піди, ниме, хаҷан сірер тіл ӱгреніп алып, ам тілбестепчезер. Мин сағынчам, ам сірер ам хакас литературазының уже улуғ специалисті полдыңзар тіп, ниме, чӧпсіністіг аны истерге, я, и хакас тілінең чоохтанчазар, ам тіпче полза неке, хакас тілінең уже лекциялар хығырып пастирзар, я, Доможаковтаңар, хакас литературазынаңар, тілбестег кибірлерінеңер хынығ поларҷых истіп аларға. Хайдағ чирлерде, вот, тӱрк тілінең тиңнестіре ала, хакас тілінең тиңнестіре, хайдағ хозымалар. Мин сағынчам, мында чоохтасчаң чоох пиди улуғ полар. И, ниме, мин хынып истіпчем сірернің нинҷе дее лекцияларны. Че алғыс ползын, пиди хынығ полды. Ой, сірерге улуғ алғыс ползын. Хайдағ кӧріністер иди сағынчазар. Улуғ алғыс сірерге. Мин чоохтанарға сағынчам. Улуғ, улуғ чол обидабыс читірчебіс сірерге. Изеннер. Піс сағынчабыс сағаа, кӧрчебіс, хайдағ син улуғ тоғыс ит парчазың, улуғ алғыс сағаа. Хайди чӧргенібісті сағынчазың, наверное, піс кӱн тоғыза чӧрбедібіс пе, Шима? Пазох андар килерге бе? Андар килерге дее чарир, пістің Хакасиязар кил, я, сахтапчабыс. Килем тібір. Мин позым даа сахтапчам, хаҷан коронавирус тоозыл парза, мин табырах учух килербін. Я, піс сағаа сағынчабыс, сині сахтапчабыс Хакасияда. Я. Эй, улуғ алғыс. Мин дее хаҷан даа сірер минің чӱрегімде полчазар, сынап, сірерге уғаа сағынчам. Я, минің хаҷан даа сағызымда, хаҷан пазох Хакасиязар пар килерге оңдай полар. Мин, я, хаҷан піди сурығлар минде пар. Я, мин дее иди сағынчам. Я, ӱзінҷізін мин тілбестікні тоозыл парзын, и идӧк пазох килербін. Иди мағат поларҷых. Я, алғыс. Аха, чахсы хығырдың. Алғыс. Пу пістің библиотеканың краеведческий паза национальный литература пӧлиинің тоғынҷылары чоохтаттылар. Алғыс. Аха, я. Ну, Шима, минің пір улуғ нимес сурығыс тӧк пар. Вот син мындағ улуғ тоғыс итчезің, я, тілбестіг хоостыра. Уғаа кӧп сидіксіністер синің пар, я. Амды, вот пу тоғыс хоостыра син хай пірее істезігҷілернең палғалыс тутчазың ма? ХакНИИЯЛИ-дегілернең. Я, я. Алай ба пасха даа, вот, пістің литератураны пілчеткен кізілернең хада. Я, мин Ағбанда стажировка полғанда, тӧремел, минің тетрадь холымда, амох пір сурығ пар минің, мында хайди, пу сӧстік ниме, хайди тузаланылча піди. Мин хаҷан даа оларға сурчатхам тілбестікнең палғалыстығ сурығларны. Олар ӧнетін тіл пӧлігін тоғынҷылары, литература тоғынҷылары, ХакНИИЯЛИ-де тоғынчатхан кізілер. Олар прайзы кӱстенгеннер мағаа полыс пирерге. Мин хаҷан даа, мин Турцияда полчам ам, че интернет хоостыра мин оларға сурчам. А пу ниме, хайди мында піди сӧспек пар. Мин муны піл полбинчам, хайди аны піліп аларға кирек, мағаа чоохтап пирерге. Я, полыс пиріңер тіпчем. Хугу даа, Алёна Чугунекова, Мария Чертикова, Тамара Бургекова, олар, Инга Кызласова, олар прайзы полыс пирерге кӱстенчелер. Я, пазох оларға улуғ алғызым читірчем. Я, хаҷан даа оларнаң чоохтазып аларға кирек. Пу уғаа пай тіл. Я, мин хакас тілін чоохтанчам, че мағат ла нимес, мин иди сағынчам, ол иргі сӧстер кӧп тузаланылча пу романда, аннаңар ол специалистлернең хада хаҷан даа чоохтазып аларға кирек, я, конечно, я, чоохтасчам. Алғыс, Шима. Пӱӱн пістің мында тоғазығда Мария Дмитриевна Чертыкова полғанох. Арса пірее чоохтанҷаң алай сурығ пар полза, истіп аларҷыхсыбыс. Аха. Мария Дмитриевна. Че, ам кӧрбинчебіс, паза пасхазы че. Аха. Сурығлар. Ну, сурығлар анда чоғыл, я. Чоғыл. Чоғыл сурығлар. Амах, амах. Ай, Сибдей Том, наверное. Сурыбызарға чарир ба, не, пазох. Ну, пу чайаачы тоғыс хоостыра пілдістіг, анда тілбестігнең ырах романның чізе. Чатханнаң ойнапчазың ба, чох па? Килісче бе? Я, я, чатханнаң ойнапчам, че мында чатхан чоғыл, аны ағыл килерге киліспеен. Ай, аннаңар хаҷан Хакасияда ползам, анда ойнапчам, мында ойнап полбинчам. Я, ачырғастығ, чатханны ағыларға киліспеен. Паза пір сурығ чарир ба пирібізерге. Ам сірер анда тоғынчазар чізе, сірер пу теманы Доможаковтаңар пірезіне чоохтирға килісче бе, пу наука тоғыстарының тастыхти студенттерге, арса пірее мындағ хынығ хығырығҷыларға, кемге кӧзітчезер постарыңның тілбестіглеріңні тӱрк тілінең текстерін чізе Доможаковтың? Аха, пірдеезіне кӧзітпинчем, ну, а. Я, олар пілчелер, мин Доможаков паза аның пастағы, хакас тілінең пастағы роман «Ырах аалдаң» айғасчам, олар прайзы пілчелер, че пу минің диссертациям ӧнетін иң пурнада аны арачылап алирға кирек, а соонаң алынҷа ол тоғыс апарарға кирек. Аннаңар олар пілчелер, че мин статья пас полбинчам. Я, пазарға кирек. Че, я, мағаа хайдағ уят, мин паспинчам, че асхынах халған, тоозыл парзын, мин иди пазарға сағынчам, че минің мында научный руководителім пар, Анкарада минің ӱгретчілерім пар, олар пілчелер, оларнаң хада чоохтазып алчабыс, че наука тоғызы чоғыл, ам наа чоғыл. Че, алғыс ползын. Ну, паза сурығлар чох полза, я, чоғыл сурығлар. Паза сурығлар чох полза, мин кӧмес чоох тударға кирек сағынчам. Пістің национальный, улуғ алғыс Шима, улуғ алғыс араласчыларға. Пістің национальный библиотека Доможаковтың чайаачы тоғыстарын интернет пастыра ідӧк тилітче улам, анзы пістің сайтты кӧріп аларға чарир, сайт тоғындырыстығ. Амды чарадыңар кӧртіс пирерге пістің сайтты. Міне мындағ пістің сайт, я, ӧӧн страницада, міне, как Доможаковтың, где Баныш? 105 чазына чарыдылған мероприятиелер. Пістің пу чыл иртер, ноябрь айда пістің конференция иртер библиотекада. Ол ідӧк, пілбинчем, хайдағ форматта полар. Че мин сағынчам, если мындағ тус полза, ідӧк арса гибридный форматтаң иртер. Пістің 2011 чылда Доможаковтың виртуальный музей азыл парған сайтта. Виртуальный музей, открой, пожалуйста. А вот там вот уже есть информация. Мин компьютернең ырах одырчам, аннаңар да мин полысча, мағаа полысча. Пістің Доможаковтың виртуальный музейі пар. Анда уғаа кӧп аймах пасха пӧліктер, я, аның чуртас чолынаңар, чайаачы тоғыстары, паза романнаңар алынҷа пӧлік пар, аймах пасха документтер, сомнар, мин сағынчам, пу музей хакас литературазын ӱгренчеткеннерге, олаңай даа прай ӱгретчілерге уғаа туза полар. Ағаа хоза пістің пар электронная библиотека, хайзында піс пістің хакас произведениелерін, істезігҷілернің паза литературанаң айғасчатхан, я, писательлер, поэттернің тоғыстарын цифра киріп, я, прайзына, прайзы тузаланар ӱчӱн интернет пастыра, вот андағ тоғыс апарчабыс. Мына мында азыл парған Доможаковтың электронный библиотеказы. Мында «Ырах аал» романны ідӧк прай тексті хығырып аларға чарир хакас тілінең, орыс тілінең, я. Ну, мин ізенчем, Шима тоғызын тоосса, я, хакас тілінең тӱрк тіліне тілбестеп, «Ырах аалда» романны, ол роман пістің, вот, электронный библиотеканың коллекциязынзар хаҷан полза кірер. Я, я, конечно. Мына мындағ пістің мындағ тоғыс апарчабыс, тоғыс улуғ, пістің Доможаковтың даа нимес, аймах пасха даа тоғыстар уғаа кӧп. Аннаңар мин сірерні хығырчам пістің сайтсар, кіріңер, кӧріңер, алыңар, ниме кирек анартын. Улуғ алғыс. Ну, сурығлар ам даа чоғыл, алай пар ба пірезінің сурығлар? Сурығлар кӧп. Так, чатта сурығлар чоғыл, я? Ну, піс мында 1 часха, 1 час кӧмес, 1 частаң кӧмес арах пол парды, я, тузы, хатап мин сірерні прайзын алғыстапчам, улуғ алғызым читірчем Шимаға, ӧӧнінде пістең хада тоғазығ иртірібізерге мындағ тус тапхан ӱчӱн. Паза пістің араласчылар, я, кӧбізі танча аны, учурас поларға, мына мындағ оңдай. Ну, мин ізенчем, мынаң мындар піс олаңай тоғазар, піс пу пістің сидіксіністер тобырар тоғыс ирт парза, я, вот тилекке же пу коронавируснаң палғалыстығ чыыма пісер килер, и піс хада тоғазығлар иртірербіс. Улуғ алғыс прайзына, прайзы хазых полыңар, прайзына оң ползын, анымҷохтар. Мин дее. Чыыма, синің чоохтаҷаң. Я, мин дее пазох улуғ алғызым читірерге итчем сағаа, мині хығырғазар ӱчӱн. Уғаа ӧріністіг сынап мында аралазарға, прай таныстарны кӧрерге, прайзын уғаа сағынчам, аннаңар мағат полған. Прайзын хазых полыңар. Мин анымҷохтар тибинчем, паза тоғасханҷа. Паза тоғасханҷа. Я. Звук.